La nevera, el lavavajillas y la lavadora nos hacen la vida más fácil, pero consumen la gran parte de electricidad de tu factura. En algunos casos pueden suponer el 25% del gasto energético del hogar. Elige los más eficientes, los que tengan la etiqueta A de rendimiento aunque te resulten un poco más caros, porque amortizarás el gasto extra en poco tiempo. Como decía mi abuela, lo barato sale caro y en los electrodomésticos es una realidad. Entre todos haremos un planeta más sostenible.